Gros plan sur Lucas, un jeune homme rêveur qui contemple l'océan depuis la plage. Lucas, un jeune aventurier, a toujours été attiré par la mer, fasciné par les légendes d'êtres magiques cachés dans les profondeurs. Lucas, sur une falaise, regarde les étoiles et écoute le murmure des vagues. Une nuit, le destin de Lucas change à jamais lorsqu'il entend un chant mélodieux s'élever des flots, un chant envoûtant. Au bord de l'eau, une silhouette émerge doucement. C'est une magnifique sirène nommée Lyra, ses cheveux flottant dans l'eau scintillante. Dialogue, Lucas, ému, qui es-tu? Lyra, je suis Lyra, une fille de la mer. Tu n'étais pas censé me voir. Ils se regardent avec curiosité, une lueur de méfiance et d'intérêt dans leurs yeux. Lyra et Lucas passent la nuit à discuter de leurs mondes respectifs, se découvrant des points communs malgré leurs différences. Lucas rentre chez lui, mais il est hanté par la rencontre. On le voit hésiter, regardant l'horizon depuis sa fenêtre. Lucas se demande s'il n'a pas rêvé cette rencontre surnaturelle. Mais une force intérieure le pousse à retourner à la mer. Lucas court vers la plage au lever du soleil, les pieds nus dans le sable. Il espère revoir Lyra. Chaque matin, il retourne là où ils se sont rencontrés. Lucas et Lyra se retrouvent régulièrement. Ils partagent des histoires, leur rire résonne au bord de l'eau. Dialogue, Lyra, notre monde n'acceptera jamais un amour comme le nôtre. Ils savent que leur amour est impossible mais continuent de se retrouver. Lyra sous l'eau, nage en cercle, troublée par ses sentiments pour Lucas. Dans son cœur, Lyra se bat entre sa fidélité au monde des océans et son amour pour cet humain. Le roi des océans apparaît, imposant et sévère. Il confronte Lyra. Dialogue, roi, si tu continues à le voir, tu devras abandonner la mer pour toujours. Et Lyra est déchirée entre son amour et son devoir. Lucas, à la plage au crépuscule, avoue ses sentiments à Lyra. Dialogue, Lucas, peu importe les obstacles, je t'aime. Je suis prêt à tout pour être avec toi. Et Lyra comprend qu'elle est prête à risquer son monde pour cet amour. Ils élaborent un plan, Lucas épousera Lyra en secret, avec une cérémonie simple sous les étoiles. Narration, ils décident de s'unir malgré le danger, prêts à défier leur monde pour être ensemble. Montage rapide montrant Lucas en train de préparer une bague, tandis que Lyra récupère une perle sacrée. Chacun de leur côté, ils préparent des objets symboliques pour sceller leur union. La plage est illuminée par la lueur de la lune. Lucas attend, nerveux, quand Lyra apparaît dans un halo d'eau argentée. Musique, douce et envoûtante. Sous les étoiles, les deux âmes se retrouvent, prêtes à s'unir malgré tout. Lucas met la bague sur la main de Lyra, et Lyra lui offre la perle sacrée. Dialogue, Lucas, pour toujours. Lyra, pour toujours. Ils prononcent leurs vœux, des promesses éternelles malgré leurs mondes opposés. Le ciel s'assombrit, et une tempête éclate, le roi des océans apparaît en colère. Dialogue, roi, vous avez défié la loi. La malédiction sera votre châtiment. La mer se déchaîne, menaçant de séparer Lucas et Lyra à jamais. Lyra se tourne vers Lucas, une larme coulant sur sa joue. Dialogue, Lyra, je suis prête à tout pour toi, même si cela signifie renoncer à la mer. Narration, Lyra accepte la malédiction, renonçant à son immortalité pour rester aux côtés de Lucas. La magie opère, et Lyra se transforme en humaine, perdant sa queue pour des jambes. Musique, célébration douce et triste. Le sacrifice de Lyra lui donne une vie humaine, mais elle perd tout lien avec son monde. Lucas et Lyra marchent ensemble, main dans la main, le long de la plage. Narration, malgré les épreuves, ils entament une vie nouvelle, leur amour ayant triomphé. Lyra regarde l'océan une dernière fois, laissant couler une larme avant de tourner le dos à son ancienne vie. Narration, elle sait qu'elle ne reverra jamais son monde, mais elle est prête à embrasser cette nouvelle vie. Vue de Lucas et Lyra vivant une vie simple près de l'océan, heureux. Ainsi, Lucas et Lyra prouvent que l'amour peut triompher des plus grandes barrières, même entre deux mondes si différents.